Ogenderere gotoraa, ogenderere gotorenda, togokora nobobuya obonene erieta riao ribae. Inwe twensi nkogosaba gwaito ase erieta ria Yeso Omokungu. Bono egento nekemo sana naende eigwe nka. Chidageka nsinini niga tokoira buna omorandia akwanire chikorere bakobera ase enchera eye, na baria bacha no na baria baria bacha baria abamura tutakaa upande huu. So chidageka nsinini alafu ndio tuwa wafungulie mkutano. Nsinini. Twakobakire mono ase amaya gwakorire ase chinka echi ibere, aiga ayora, enka y'omorisia James Maina, na enka y'omwaka ominto aria Nyaribari, bono Omonene kera enyangi ya Melody, na oyomwabo egochia gokorokana abe omonyakerogo oito. Chinkwana toratware aa chinke, tiga omoika oo atorae, na kera egetambe korwa obonene, korwa ogwancha kwa ase riaga Yeso ere omotoori oito. Morambia omomura Pastor oyo okangocha ara atojoin. Ochire, ochire tayari noro. Iga atojoin. Pastor Peter Omoyo. Omoyo iga atenete amang'ana a chamberlains ase amang'ana ya ya institutions ne bikosi biote bikosi ebe prisons ebe KDF ebe ninki ase amang'ana ya obonyasae nere otenenete igo ogacha aa ase eng'encho ya omwana oye oyogokora enyangi. Bono ase eng'encho ya egeka egeke iga ntagete Bakire, inche nkobaganendia bachake obogima obuya, na Nyasae abasiire ase chinchera chionsi, naende abasesenie, naende babwate ring'ana ria Nyasae. Yeso aminto. Baminto bachire aa gotosiira ase engencho y'enyangi ya Melody, mbuya more? Esira mbuya ore? Eh, bono Nyasae tiga akorusie obosae na Melody gocha ase obogaka na kwanza mogope Mungu. Amen. Melody, Nyasae agosesenie amasikani tari kogorwesa, masikani tori kogenda sukuru, lakini ring'ana rinene mono Ndiri ng'a Nyasae abe naye ase obogima bwao bwensi. Enyomba eye egochaka rero, obogima bogochaka, Nyasae abwagache ase erieta ria Yeso. Twabasabeire amaya, Pastor moiseke nakwerwe Nyaribari, Nyasae amorende, na omomura kwang'eire aa, Nyasae atorende, bono twabeire chikorera mbuya ore Pastor. Asante kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ameona jinsi ambavyo tupate kukutana katika nyumba hii ambayo ni harusi takatifu ambayo tumekuja kutoka kutoka hapa. Kwanza kabisa nileta salamu katika hapa kabla sijafika kanisani kusema ya kwamba huyu ni kijana yangu, licha ya kuwa kijana yangu ako nyuma yangu, jinsi ambavyo mnaangalia hivyo, na sasa kazi ambayo atakayoanza nyingine tofauti. Kwa nini? Kwa sababu ni maisha mapya na hasa katika nyumba ya Mungu na katika vikosi yote ya nchi na mkubwa wangu ambaye anaitwa Kano Kiago aiko pamoja nasi wakati wa huu na viongozi wengine pamoja na basi kutoka union ambayo naakiliza ameniambia ya kwamba nilete salamu kwa nyinyi ndugu. Na baada ya hiyo immediately tunaanza kazi. Kama kazi ya uchungaji itakulemea, kwa sababu tunaanza uchungaji. Nilidhibitisha kwamba tukiwa pamoja na pastor hapa kutoka union kusema ya kwamba hapa nimekuja kuwakilisha na kazi inapowakilishwa na namna hiyo. Na kwa hiyo hakuna siku tena nasikia kwamba wataenda msituni. So tutafanya jinsi ambavyo tutaweza, tutapata Nairobi. Na baada ya hiyo hiyo kazi yangu kwanza nitapitisha. Kiang'ire ribaga rikokwana ng'a mbuya more mwensi. Mbuya mono. Inche gaki tindi nayerenda kwane, egento ngotebi omwana one, amaiso amaya amanene, Nyasaye agenderere kobabwate, ekero mogochia gochaka obogima boria, Nyasaye nabarokanire, mogende koimokerera Nyasaye igoro amatuko onsi. Amen. Are tiyari. Mbuya nakwani mbuya more. Bono tokoraseka. Na inche ndaira ribaga eri goteba ng'a mbuya mono. Pastor ase eng'encho yogoika ase enka eye, na abarisia baminto na abande mwanisire, ase eng'encho yogenda korosia obwamate gati yaito na esira. Twabarire buya mono, twagokire, egento ndatebie omwana nkeri ng'a amasikani aria abwate bono, ayagenderere naende, goetania onsi, Jihusishe katika Ukristo zaidi kobua buna riria kwarenge naende korwa naende ogenderere komenta. Morisia oyo nomogoro mono. Tayari buna oyo naro obwate iga, nomonto oria okwana korwa abwo buna bacha mena, nabo ntagete goteba ng'a mbabae korwa baria bakamenya naye. Mwaka mbuya mono, aba mbuya mono ase. Niki nairete oka bono nairete araka naki mogocha. Bono Nyasae amokonye, bono mbuya mono ase eng'encho okoira omwana oyo, intwe na amasabo Nyasae abakore nabo bakore enyama yabo ebe kabisa buya. Amen. Erinde toche kore enyama eria ya kare na kare. Ase eng'encho ye chinsa, tinkana tinkwana nyinge, abana aba mbachi ko- kobakwania aria, Gekwa buya, bono gaika nkeba ki goika tobe kabisa. Kore ngiya togosaba aragotosoa. Shukuru kwa sababu ya mlango wa ndoa. Wewe ndiye ulianzisha katika shamba la Edeni. Wewe ukasema sio vizuri mwanaume aweze kukaa peke yake, ni vizuri apate mke ambaye wataishi pamoja naye. Imefika wakati hawa watoto sasa wameamua ya kwamba wanataka kuthibitisha ya kwamba hiyo neno Yesu alisema lazima waitimize. Wamependana, wametuleta hapa ili tuweze kuwapatia baraka. Wameleta mjana kabisa, mama akiona na baba, imekuwa heshima kubwa kwa huyo msichana ya kwamba hakufanya mchezo katika ujana wake. Ame, amefanya vizuri kuletea hawa wasasi na wasee wa kanisa na pasta heshima kubwa ya kwamba naye anahitaji ni baraka kutoka kwa nyumba yao. Yes. Asante kwa kijana huyu ambaye naye alisema akasema sitafanya hiyo wengine wanafanya. Naye pia ametuleta hapa. Jina lake litukuzwe. Tunaelekea kanisa. Tunaomba mibaraka ya mbinguni idumu katika nyumba hii, mama na mzee wa nyumba hii na wale watoto wengine ambao watabaki, Yesu watunze, walinde katika nyumba hii. Hii familia ambayo itaanza, wewe mwenyewe waweze kuwa chanzo lao. Asante kwa kanisa hili ambalo limetunza hawa watoto wawili. Asante kwa wazazi na majirani wote. Sasa tunahitaji, tunaomba mibaraka yako, kila mmoja wetu tuweze kuipata. Jina lako litukuzwe, tunaomba tukiamini katika jina safi la Yesu ambaye ni mwokozi wetu. Amen. Kawaumba wawili, Mungu ndiye kawaumba, mume na msaidizi, toka ubavuni mwake. Kawaumba wawili, Mungu ndiye kawaumba, mume na msaidizi, toka ubavuni mwake. Huyu ndiye nyama ya nyama zangu, Adamu kaimba, tena ni mfupa wa mifupa yangu, ataitwa mwanamke. Huyu ndiye nyama ya nyama zangu, Adamu kaimba, tena ni mfupa wa mifupa yangu, ataitwa mwanamke. Ikawa ndoa ya kwanza, Mungu mwenyewe kaitakasa familia ya Adamu. Wanatembea vizuri hao, wanatembea vizuri hao wasichana ambao wamejitolea kuipamba harusi hii ya mwenzetu Melody na Ezra. Na ukweli ni kwamba harusi tunayo, harusi tunayo siku ya leo. Ni furaha, ni furaha. Na wapendwa, nataka niwahimize na niwafahamishe ya kwamba hii ni harusi ambayo inatuandaa kwa ajili ya ile harusi ambayo tunasubiria anaporejesha ufalme wake, Kristo anapokuja kanisa. Wanatembea vizuri sana wasichana wale aruka sengichogo cha kuokia etaya. Nataka nimwambie ndugu yetu Ezra ya kwamba hawa wamebeba mishumaa wanakuja kuiwasha, ishara kwamba katika familia yenu muwe nuru itakayoangaza katika familia zingine muweze kuiwasha taa yenu ili familia zile ambazo ziko na shida ambazo zimepeana talaka waweze kurejeleana kwa sababu ya mwanga wenu. Wanatembea wasichana hawa vizuri, wanatembea vizuri sana, na nataka niwakumbushe kwamba ni harusi, msije mkawa serious, mjaribu kutabasamu kidogo, kwa sababu hii ni harusi, ni harusi, ni harusi wapendwa, ni harusi ambayo kwa hivyo unapotembea, nataka niwa Niwakumbushe ya kwamba ni harusi, ni harusi ambayo tu nayo siku ya leo. Basi hao ambao wanatembea ni wale ambao wako na mishumaa kutoka ule, sijawaona. Kuna wale wavulana ambao wanachukua Biblia matrons, najua hawa kuta watu karibu na Mwenyezi Mungu. Tunashukuru sana watoto ambao wanatembea na tunashukuru sana watoto ambao wanaingia kutoka huko nyuma. Naomba nione wale ambao wako na yale maua ambayo Naomba nione kundi lingine ambalo liko na yale maua ambayo yale maua ni ya watumishi wale ambao wanatuongoza katika harusi hii takatifu. Matrons, tunawashukuru sana. Matrons, tunawashukuru sana kwa sababu ya kazi nzuri ambayo umeifanya na kuhakikisha kwamba harusi hii imefika umbali huu. Pia tunawashukuru wazazi pande zote mbili, wazazi wa Melody na wazazi wa Ezra kwa kuwalea watoto hadi umbali huu. Ngoja Kristo agocha kunomea kanisa yaye igo Kristo ahorire na koraba abekungi egere Kristo karagocha kunomea kanisa. Robert Nyamuto asoka isikana agadilino mulisuku ekemanya lyonga Ezra amo na Melody ekuwa baerekera abaraya ase nyuomo yaino ne Biblia. Iwapo kuna maswali magumu, suluhisho mtalipata kutoka kwa Biblia. Katika kuishi kwenu, na neno la Mungu liwe ngao. Kwa muda mfupi, kwa muda mfupi enyangi kuyere aendelende anjokande anjokande tocha musaigo naende torwa bari bayora kwamwishenga kwiraniri kwiraniri ideni ryaito reba busaigo reba busaigo. Asante sana, tunashukuru vijana wetu wasichana ambao wamejitolea na wavulana ili kuipamba harusi hii ya wenzetu Ezra na dada yetu Melody. Ni harusi, ni harusi ambayo inaashiria harusi kuu ambayo Kristo anakuja kulioa kanisa lake. Kwa hivyo wamejitolea sana, wamejitolea kwa sababu naona kila kitu kiko sawa. Bako wengi huo. Oh, na ndio kwa abakoleli ba Nyasaye bakisha na mama ya bisanya abakoleli alafu oliratigare matroni mumanye kuombekera olikokea. Tunashukuru pia kwa sababu tuko katika harusi hii. Abamutima bamusimali kulwa abakora bamusimali sana tene kumonyilyali esimali lerategekeka enyangi nengi abanaje sana harusi sana. Wote wataketi upande wa kushoto hapa juu, mkono wangu wa kushoto, wasichana wataketi pale na wakobegembe chisurutie nobokwana gwokolyo amuna otwarekani mambi nairindaseka biunendeka torange ngocha kinamba mubwatekaiwa kanisa lake takatifu abanchwa abanchwa abakoreire mubwate chisimi tete kubaigurina tubwate tubwate official camera bagotara buya kabisa abaiseke kuomba mora baiseke baito. Tunashukuru sana wavulana wetu anishwa na Melody kwamba asa matukaitire kwabeye oraibwe kondeta yogokwane sinyomba bono rero ngokongoro yogokuogia nyomba naenderende Nyasaye nere twabaganirie abarae ase enyomo yaino. Tunashukuru sana abaiseke baito na abamura baito naenderende mwasmile. Tunashukuru sana, tunashukuru sana baireni na beatalile kurwase amachafukonsi yogoikogense. Kwa hivyo tunashukuru sana wapendwa kwa sababu ya kujitolea. Abasacha bagotara buya abaiseke kombagera ang'e, timanyeti gose nabwate ribori aratoiranerie, nabwate richibu aratoe, lakini tuna tunatumaini ya kwamba amejiandaa vilivyo ili aweze kukutana na mwenzake. Tunashukuru sana ase eng'encho bagocha buya, bagocha buya, bagocha buya, abaiga abamura baito na abaiseke. Wanaingia abageni bonsi mwacha ase rituko ria rero, tunawakaribisha na tunasema ni asante kwa sababu ya kujitolea kuwa katika hafla hii ya siku ya leo. Wanatembea vizuri hawa, wamechukua bendera, wamebeba bendera mikononi mwao ambayo naona kwamba iko na wapendwa, na wafahamisha ya kwamba pale YouTube uweze kusubscribe, uweze kulike, uweze kucomment. Wanatembea vizuri sana hao, wanatoa heshima yao. Naomba mtengeneze mapicha pale, mtengeneze njia, watatandia, watatandia. Tunashukuru sana. Harusi hii iko pale live YouTube, iko YouTube live. Utaingia pale uandike Inuka Records na kisha uweke melody wena yako hapa na kuja na, naomba niwakumbushe niwakumbushe kidogo. Madam wetu eba smile amatubali naraera matubali naraera matubali naroba kangile eh nonye bagaka ngile nyama kotego smile kono nabo tura smile kono tonyore tuwarerire kono toromerera turaeba. Tunashukuru sana hawa ambao wamejitolea kwa sababu ya kuwasaidia wenzetu, tunashukuru sana. Tunapata kundi lingine la Karibuni, mtaona bi harusi akitoka pale na bi harusi bwana aigwete ng'emwamonyoria aranga Okorani Maranga kaba ang'e Kemutongo chari Nakio iwete Enkoro mbuya egwaka, enkoro mbuya egwaka, enkoro mbuya egwaka. Announcement, announcement, announcement. Ezra, be ready. Melody is coming. Ezra, how do you feel? Mbuyare. Ezra, be ready. Melody is coming. How do you feel? Bakani wana kuingula alioja sawa sawa. Tunaomba bibi harusi aletwe sasa. Wazazi wake pia kutoka hapa mbele tunaona kwa wengine mlifika pale kurudi nyuma ili kuona bibi harusi na bwana harusi peke yake. Ezra naye pia anasindikizwa na rituko rya lero anyare kubwatana bw'enyangi amo n'omusacha oye mpara byaba bakurwa omwana obanyiwa mu rituko rya lero nsiko Ndio mabasi. Nina James Maina. Nanjire kuba Melody abe omurugi wa Ezra. Kangu monyere gosinanche omwana abe burwayi. Mbuya mono, moyo bwanche. Inche Ronald Ondieki nanchire korwa omwana one Ezra anyuome omwanchi oye Melody. Nabwate nyuma. Ezra Mayanga, Naitaberanire ng'a Ezra babwaterane na Melody babe omobere oyomo. Konyango nokobiara na bakoa ebisio, na konyango bakoa ebisio, nokobiara na isobiara. Patie nafasi sasa na noneke wika kwaneli baba kuri channel okwaneli baba kuri channel mochokoroko naomba. Sasa tunaona bibi harusi na bwana harusi wakitembea mbele ili waweze kuunga. Athletes bakwana na kawa. Wakasema ya kwamba tuko kielelezo thabiti. Watoto hawa wameweleza kielelezo thabiti machoni petu na machoni pako, kwa sababu eneo jina lako. Ndio maana tumesema ya kwamba wale ambao wa ndoa ya zamani, Baba, wapate uisho katika ndoa hii, na wale ambao wanatamia kuingia katika ndoa takatifu, mikononi mwako uwaongoze, uwalinde, uwatimizie yote. Na tunaamini ya kwamba katika wakati huu neno lako litaenda kutolewa pamoja na mtunzi wako. Hakika tunasema ya kwamba litakapotoka liingie lipate nafasi katika maisha yetu, na zaidi sana litembee pamoja nasi, kwa sababu neno lako ni taa katika maisha ya watu wako. Tunaamini tena wale mwisho kuwa pamoja nasi kuanzia sasa mpaka mwisho, na zaidi sana tunaomba ya kwamba wazazi wa pande zote mbili, asante kwa sababu ya kazi nzuri ambayo walifanya. Wamedirisha ya kwamba hakika kazi ambayo uliyofanya ndio hii. Na wakasema ya kwamba tazama, naja upesi nikiwa mjiribu mkononi mwangu kwa mpaka mmoja yale ambayo aliyotoa. Na zaidi sana wakasema ya kwamba watoto umepatia mkononi mwetu ili ya kwamba wakaka urudi tuko na nafasi ya kusema hakika kwamba hawa ndio walitupatia. Na zaidi sasa tutashukuru jina lako kwa sababu bado tunaenda na tuko katika safari hii. Na mimi natakuwa pamoja nasi mpaka mwisho na mama katika mwokozi wetu. Of Hezra and Melody Minor. Otherwise, thank you and may God bless you. Amen. Mwingine ni Kevin Lioba. Nyange naitangasire chintunda nye buya mono naona arenge kuganeria oyo minto. Namleta moyo naomba radhi sababu sasa tuko vitengo viwili hapa ndani. Kwa hivyo ni mule ambaye tuliishi na yeye, tulisoma na yeye. Kwa hivyo kwa mujibu huu, wakati huu ningependa kupeana maiki hii kwa mchungaji ambaye anasimamia wilaya ya Gesusu ya Kiadventista na tena yeye ndiye Masimba Station Director Pastor Christopher Nyaribo ambaye tuko pamoja naye Gesusu ili achukue nafasi hii kisha aendelee kumleta yule atakaye nena neno la leo. Pastor, asante kwa nafasi. Ah, ndabakwani ng'a moita yonsi bari amaye gari moita ori Bwana asifiwe. Ah, ase eng'encho sijui kama kuna mmoja ambaye haelewi Kikisii hapa ili tumsaidie. Kunao ambao hawaelewi Kikisii? Ah, sichaona mkono, kwa hivyo tutatumia Kikisii sana kuliko Kiswahili. Vile umesikia naitwa Nyaringo Christopher, niko South Kenya Conference hapa, tuko Sekef. Tulikuwa pamoja the other time, lakini sasa tuko na Sekef na pia South Kenya Conference. Sitaki kuchukua muda kwa sababu tutachoka na hawa watoto wetu tuwafanyie kile wametuitia hapa. Hebu niseme kitu ya kwamba kunao ambao wananijua hapa na vile ngokolega South Mugirango emiaka 10 Nyangida yule is the first elder of Kenya wanaposaidiana wanaposaidiana na Samuel. Huyu ndiye first year this time na huyu nasikia ndio first year. Tunasemaje? Sio ni vizuri? Matunda mazuri ya kwamba our elders nao pia wanaipika bakutwara obosukwa banabekera bakobasa bono nabo barabwo wetu yang'agaki nenye keri nkorandia chinyangi natangasire chinyingi chia abanto bande nenche tiga eyane nakora into ki eratangaswe. Bwana asifiwe. Bono nabwo barabwo na omogoko omonene omomura oyo nere ore omoke tari ere omoke last born nere last born noyo first born wewe hiyo coordination ni nzuri sana. Bwana asifiwe. Ah, tiga pastor wethe ni nyangi timaso kora mwana mange ekiagera ah obuya no obonge orase nyangi igo pastor yoka mbuya mono ase eng'encho yogotwancha gocha Sekef. Ah, Edwin, I don't think we come tingaete gose ntwakwarigania ase eng'encho tokwani naye gwakorire emeremo emiya kwani ango. Bwana Yesu asifiwe. Korera igo nyakore moyo. Bwana Yesu asifiwe. Basi na inche nedwini nkorokwo y'obobani, nonde orogongo buna omorandia, buna gosiira omogaka ekera esukuru eye nero ngokora egasi buna omorandi bw'esukuru. Nyasae bw'obuya atosesenie ne chinyomba chiria chiabunekire chikororoke goetera ase eyare ere ase erieta ria Yeso. Ah, tiga ndaborie ng'a mbarenge bakorire enyangi ma baria bakorete enyangi koboko igoro baria bakorete banyuomete baga ase enyangi mokibuya kabisa. Ah, eraiti ende yabasete gose ekabasete twabariganiri ase enyangi y'abagaka njangeire turangiria tobwatani aye obareme ebisio. Bwana asifiwe. Mbarenga bagatebia Pastor Samuel Ayoka, Oyoka, oyo ore omoraai bwa bw'edistrict eye Nyabiosi, erinde atene nabwatanie abana aba. Mbarenga mokomwarigania aye korwa are. Tari bo gaki? Bono nkorentia yaani mokwane Pastor Karusa. Igo ng'a bamura baria bane mwacha Abaiseke banyare ng'a mbarenge babe. Mbuya bare bonsi. Na inwe motorete ekeki egekeki, tari tari okobasa korokwo tokobaragereria pi. Nonya inche rero roche namache buya mpaka nabeka rio ero erioba riane. Mpaka nakora gento ki eke. Igo abamura aba oyokobaserwa aye tori buya. Abaiseke baria banarora mbuya mono, ebieni mbuya mono. Karibu Nyaribari. Lakini ase ng'a Pastor mbuya mono. Yakera omorisia bw'omo bw'omoiseke. Enyangi eye yatangazwa chiwiki isato nogochika gwa eserekari na ekanisa kogoteba, Ng'o oria ore korwa emaike? Ee, Pastor. Ing'ana rinde ndiacha riratenenie enyangi eye ekiara mocha ninkora tokore amagoso buna twakana gokundekana nomokundekano oyo yokonyora ande eseri tinteti kona eseri. Onde narete amang'ana ande aratenie enyangi eye? Tareteti anya gokoretera, ase inde ndicheti. Oo, ere tareteti. Mbuya mono. Ntagete mborie omorisia bw'omomura. Ee, Pastor yatangazwa. Onde narete amang'ana aratenie enyangi eye ntosoa akong'u. Twana koigwa ing'ana. Mwana koigwa ing'ana. Mbuya mono. Bono ekero twanyorire igo, bono ntwatangasa nonde obwate amang'ana arete. Ekiagera emechando tobwate emenene, emechando ere emenene ase chinka, nero totatagetie toka ase enyuomo egochi gochaka rero iga. Onde naro nse chinde onyoretwe ocha, ntokora korwa aa tonyore abasigari bare gesieri aria, mara tokora korwa aa, nyowe ore omosigari, ngaki eye tagotwara nguru yakonyora to tobekire chi chipengo, tosoete gochia egari ime, inde morore togosendi gochia eseri. Onde naro obwate amang'ana ande aratenie enyangi eye? Onde naro? Onde taiyo. Omanyete togokwana bo. Ntourwa ribaga tibase koreta echamu kiarabeire, echamu kiarabeire. Bono buna amang'ana aborire iga, buna yatangasirwe chiwiki isato, buna kende getatokire, korokia ng'a mbuya baraba, ebinto biabo mbuya bire, omwana akoboria na ng'ai amonyorete oyo. Omanyete omoiseke oyo tobwate, nana koboria abarisia baria bagosigana, omanyete omomura oyo oino, omoiseke oyo nere omorai bwa omokonyi bwa abasae station. Moigure nere omokonyi bw'abasae district. Igo ndaisi igo gose negesicha kia komekameka nakio omura akerochere akarorete. Eh? Tomaete korosia, tomaete korosia abaiseke bakamomura orunyari baria aria orocha komorora. Tomaete korosia naki pasa atebera ng'a abande mbaro twabarosirie. Igo motebana naende moche mokorane ki? Abamura banyari bari moche moche koyia bagira aba nabaya bare. Bono ntagete ng'ende ase bono buna ring'ana ritatoka nditoka rinde ndikorane ki? Osieke omonwe mpaka Yeso ochire. Okoreta ring'ana aye bono naye okobekwa eseri. Okobainyoria iga. Ntarache district eye nomwaka one oyo gatato narenge Ogembo. Omwalimu gete ritaya agasira. Riria asira togasoa koroberia amatanga aye ekiagera ogokunkoroa ekero Yeso ataracha. Mbarobwo toratimoke toganye ki? Kobokigwa. Ritwante koroberia, bono twarobeire omosabara. Ritwa twarobeire omosabara tokanyora rirube korwa ase omoadvocate ng'a amatanga atenenire. Koboria ninki? Omonto obekire court junction bakorwanera omobere, bakorwanera omobere, batagete omobere oirwe, oyio amete ogembo, sobe ere gochia emiorogete, tindi gwatura ng'ai, ndabasa konya nagechire omonto, batagete baire omobere one, intwe tobwate omosabara nabo baroberetie. Egento giatokonyete, mobwate ecertificate, inde totebe torangerie polisi ekiagera abanto barabwo gochaka kobacheka, certificate techio. Tokaboria omwadvocate naki togokora? Agateba ng'a, Genda mocheki. Babekire court junction ase emochari yaya, mioka rusia omobere oo bwango. Tokamioka, tokarusia omobere, tokayomioka gocha, togatoa korina emere ase saa kumi, tokagenda koenia omobere saa ine chia botuko. Nki kiagerete ayio akaba? Ng'o oragese? Certificate eyarenge oo. Iga mora motaranyuoma, tobwati gekoro kino oyio mokao, gose oyio nomogaka are, kende nkeiyo. Baria bare kona bonsi keka narenge Nyaribari, nabete Nyaribari aria amo gekonge masimba eyio mpaka Ramasha. Mwalimu naro oyomo nakana gotebia buna naki bono okorete iga, ante inwe omosabibu namanyete. Omosabibu tagogokonya, ekero biasarekire nki keragokonye? Ecertificate. Gekorokia nomoakano oyo oo pi permanent. Oyomo antebetie Nyaribari, morisia onde akana gosumbua amo mong'ina, tindatura ng'ai Nyaribari gete. Inde omoa. Omong'ina oyio akamotebia, Namorisia nimbwate amang'ana aya mogoroba. Ntebie mo, ngaki egeka? Akamotebia, Ntebie bono omorisia, ntebie bono babeke kwabwate. Akamotebia, Nokona gonsumbua, inche riria nanachete ng'ina nkarwa seito, nde igaa permanent and pensionable, togonsukia. Nonya naye kwarosire, nkogorere ebagi otare Kenya, ogende Kericho, otare gokora gokorosa, inche nonda. The permanent. Morisia ekorwa eria agasekera ebinto bikarongea. Bono nkeria naki otarakora nyangi toranyuoma emomenyete amo tu kende nkeiyo gekooroki oyo ninki mong'ina oo gose omogaka omogaka oo kende nkeiyo. Igo roberi roberi gokora enyangi tiga komenya bosa igo otabwati kibali cha ndoa gekorokwa ki? Certificate etokorwa etokorwa rero igaa. Bono eyio nenyuomo egochakera raria nchera, na keria nakwana ayio onsi, na ntobwate enyuomo egochakera raria mwa Nyasae. Mwa Nyasae nere nere etwacha. Bono ngiya kera momura oyo arue aria na omoiseke oyo anachete ekina, rikaba are koumerana nchera ende bagende omanyete anga bachiete kare, banachire ekina gocha ekanisa na kotorangeria koba kirori. Esababu neye, egetabu gia Saburi Emia na merongo ebere na isano na ibere, na ekebugo torabete, lakini Ebibilia ere enyia kera rituko. Igo Daudi agoteba iga, amini Solomoni, Solomoni ogokwana, Omonene atagachetie enka abakoagacha, igo bagokora baria babwate ebuku. Naki Ebibilia yateba? Eh? Egoteba, Onye Omonene takoagacha enyomba, Abwo bakoyeagacha nigo bagokora emeremo ya bosa. Onye Omonene takorenda omochie, omonto oyio okoyorenda nigo akorenda bosa. Mbuya mono. Solomoni yateba, Naki omanyete oyo ogokwana tari monto o kawaida, nomonto the wisest, the richest, omonto orenge omong'aini ense yonsi etetana korora, naende orenge omotenenku onde atana gotenenka ase abaruoti. Obwate abang'ina barenge ekero togosoma? Abanto nigo advocatie abanto otore abang'ina bare igo nobosareku bwagerete akaragerigwa kore omoke. Solomoni yabateba naki Omonene atagachetie enka abakoagacha nigo bagokora zero. Bagokora ki? Enoti. Tingere ekero buna okonyora enoti. Yaani onyore enoti, yaani omonto oria enogo otari koigwa okonyora enoti. Ekero Omonene atari ase enka, agache enka eyio, baria bakoyiagacha, inki Solomoni ateba bagokora? Zero. Enoti. Yaani naki Solomoni yagokwana, yare gokwana amang'ana aya okorera. Ekiagera nachagete na Nyasae, agacha goika Nyasae kando akanyuoma abakungu mia saba, na baria bande baseresere mia tatu bagaika elifu. Bono oyagokwana amang'ana aya naroche enka yaye ekero atigete Omonene buna yabete, buna yakorekanete, buna yaburaburete, mpaka ekero Abaisraeli bakebaga korwa ase oborai bwaye obobe. Iga agacha konyora ng'a enka koba enka nekero Omonene agokora ki? Akoyiagacha. Enka entang'ani naki yachagete? Tari Nyasae atongete igoro na ense, ekero atonga akora, akarua oo, akonya Adamu amanye egento keraremete, Adamu agasoa kobaka amarieta, akabakera ebitongwa amarieta, Na ekero akora kobaka amarieta, keboki na gocha Adamu aroche bibere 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 bibere. Agachia korigia eke koenda amo nere gekabora. Akarua akarara, riria arara, Nyasae acha teri buya omonto oyo abe bweka. Risacha erio, orenge butuko ishirini na saba, obwate omobere tani ishirini na saba. Arenge butuko buna nane omobere tani ishirini na saba, eturera y'omonto. Na abanto barenge igo, maega y'etoigo, before the flood. Na ekero omonto akomenya emiaka mia tisa, are gokina kare abwate omobere omonene. Nyasae agateba, Richitu eri teri buya rikore naki? Ribe rioka. It's not good. Nyasae akarua agaacha. Nyasae akarua akanacha ekina na tiga nkore egekone gete. Akarusia orobaru inde, akarosia egetongo ki'ogokumia eke kere igaa, na ekero arosia, Adamu oyio ararore bweka, lakini ogotabua agakanya egetongo kere aa. Maete enchera omonto ase enchera abasubati barosirie, abaiseke barosirie. Erieta togotumia ase abaiseke ekieni naki tokoriroka? Beautiful. Abasacha handsome. Ntomanye ase atotongete akabumba bumba iga. Lakini ekero aika ase omong'ina agatebana akamorosia akaba beautiful. Beautiful. Bare beautiful mpaka nabo akoboria egesaku ebisaku bionsi pi, yaani abagaka bare igaa bonsi pi ng'o obaretete ase tari omong'ina? Nyasae agatebana akarosia omong'ina enchera yogokumia. Bono ekero abokora boigo, enka entang'ani egachaka ebwate amang'ana atato. Amang'ana arenga? Naki eke Solomoni agoteba, egachaka ebwate amang'ana arenga? Egachaka ebwate Adamu, Hawa, na ng'o? Eh, n'Omonene. Omonene. Eke enka koba enka goika etware amaiga atato, riiga ritang'ani rikorokwa ki eke? Omosacha. Riiga ria kabere rikorokwa mokungu. Riiga ria gatato rikorokwa ng'o oyo? Nyasae. Igo eki Solomoni amanye goteba neke. Omosacha ogesa omokungu orusie omonene yokonyora enka etagogete. Omosacha ogesa omokungu orusie ng'o? Eh? Omonene nki okonyora? Isiko tu enka etagogete. A broken home. Bono ntagete nkwane iga, ntagete nkwane iga, Nyasae agokonye na inche ankonye omanyete nkoinyora inde. Oyomo agoteba imokia chinyangi ikomi na ibere, chinyangi irenga? 12. Eyemo yabo nere eyere gosia, imokia chinyangi 12. Oteba chinyangi inye matigana, nkoba matigana. Bagoseria mbaro ogoseria oreta. Tokonyora seria orema? Eh? Bagoseria mbarima? Mbaro bagoseria. Chinyangi inye bagoseria, agoseria oteba na bono nchigoikera iga, tintageti mang'ana ayio, mang'ana ayio arire. Mang'ana ayio aerire, inde oseria orete omwao, eki kere chinse chiria chiagendereire, chinse echi chiagendereire, chikorokwa chiabo America, chiabo Germany, chiabo France, chiabo ki, chiabo Australia, developed countries, enyomo oyo ere ekonrokta, enyomo nki ere? Enyomo teri gento kere permanent, yaani naki omokorikana na omokungu, anga bono, tonyuomane omwaka oyomo, omwaka oyomo okoera, Togende gose totige? Aye oyaisanire, ba divorce omonto naende onyuoma. Omong'ina oma angwesete naki akaenda gosoma bongeresa oyobogiranga obori tiri kore. Riagenda abasongo bagachaka komoboria iga, chinse echi chiagendereire, omokungu oino oyo kare nkobwate. Agateba omokungu one oyone bweka miaka ishirini na saba. Abasongo bakamoaka chibicha bakamobeka mpaka amangaseti, bakarora omong'ina egekone omenyire emiaka ere enga ishirini na saba. Yaani nkeri naki Basiboreranete kare, baremereranetie ase engencho y'egesaku, lakini kebirengererio bakorete naki? Naborie abande naki? Naende araborie abatebie. Yaani niga tokire tokire kamaranchi tokire tokire kamaranchi chinyangi isano emo obakomenya mogogo toiyo Bwanchani mboi baremereranetie, bare inse ekerama ekemo, chinka chinke nabo chire igo. Omanyete ngokwana, tari nkogechi. Nimboria mokundekane oyo Kristoba, aba twabeire emeremo emiaka emenge, aye pasa chinka togotara, chinka, ebinto mbuya bire. Nkaenda rimo aria aria menyenkwa enkagete, ntaratura igo tokomanya, tokagamba korwa saa mpaka saa sita chia botuko, omwaka abonte na bono inche pasa goikera iga, Naturunganie korwa egasi yane nkeri naki, goikera iga giasinyire, yaani igo nkeri naki ntagete tobwatokane. Abare gontebia igo, Inee emekono togokora buna abarandi? Tosuguma chinka mokoerete kare, obwanchani bokaera kare, abanto baremereranetie, abanto bekambereranete, batiganete kare kebirengererio, omonto akamenta chikoni, oyonde akamenya arari nyomba enene, ngoe bamenyete nyomba eyemo, kera omonto amenyete eroom yaye. Mental divorce. Yaani baremereraneti bekabereranete isano emo. Igo mane enusu ye chinyangi chigokorekana. Chinyangi chikoba Nyasae aganetie ibere chioka. Irenga ibere. Lakini ikomi ng'ai chirimete gochia Eyemo ere getiri mochi goika, eyende ero yasoire roche kare, bamirie chintobe riarure, badivorcire. Ntobwate bakoroka agape, obwanchani bwa Kristo. Obwanchani bwa Kristo ebogotang'ania oyonde, oyomwabo oyo okabere, ere obe oyo ogatato. Bakoroka John, Jesus, others and yourself. Lakini ekoigotoka ase chinka chinkoro chia mwanyabanto, yere omonto agwatora Nyasae, korwa oteba korwa onche, oyonde mbuya ogatato, omwaka tari gocharia, omong'ina tari gocharia, Chinka chinyinge abanto bamenyete egiateko, omonto agosoma taarifa bokia bokia, abanto bamenyerete egekone egiateko. Moko toimanchani gotaika. Nekora ayio onsi aba n'Omonene otairi ribaga ase enka, Omonene otari ase omogaka, Omonene otari ase omong'ina, ebakomenya moko taiyo, bwanchani mboiyo, keoria okorusia inche eyatagure chinka. Bono niga ngekoreta divorce. Abataramu bagoteba iga, Igo aya nigo ekoreta amatigana inche. Bateba na inche omente inche ekoreta divorce. Inche omente inche. Baba na abang'ina bamenyete ase enka ekiagera otari gochaya nebinto biaye biokarengereretie. Ekero abami aba baroche na mbuya barigereria Omonene, naende Omonene kwegena nabarabwo mbamanyete, Nyasae abakonye. Bono nki ngoteba omanyete nakorire ase oyokoigwa. Ntorama momura. Ng'oria oragere momenye na na Melody buya? Bw'amatuko na Isaka. Amatuko aya nang'o? Buna nakwegera Biblia, okona gosaba, Yeso okomenya kera rituko nere orarusie inche eria eyatagure chinka. Indagape menye, otang'ani Nyasae, Melody abe oyo kabere, aye obe oyo gatato. Otamba otang'ani okori kwaye kwao kobokwa mwaria. Togwanane aya rimwe. Melody ntorama? Oyo oragere momenye nomomura o Nyaribari, oroche buna arware iga koigwa bagoteba nigo ache egeka, oyo oragere momenye nere buya, nigo? Omonene. Enchera twa twakoegeria baria twakoegeria, naintwe tware tokoegeria. Inche Nyasae agokonye mpaka oroche ore omorai bwe station. Nyasae agokonye totiga ebuku nse, totiga ki? Ee. Orende ase ribero rinene chingaki chiokwegena biria amo nogosaba. Ne Yeso amenye, nere tokwarigani kera rituko, ogambere obonche bore emento, obwatagwere chinka, bwatagwere ekenyoro, bwatagwere Kenya, bwatagwere Kenya, igo tari siasa nkare gosoa. Bono gaki monyabere ase ogoteba iga, tari siasa ngokwana. Eri chikura Melody, egento keragokonye omanye mbuya nomomura oyo Nyaribari. Gotinta ore oyomo tocha onyore buna biachakire, twansa goakerwa isiko, mwansa koba egiateko. Egento keragokonye aa Melody, ning'o oyo? Omonene. Chingaki okwegena Bibilia amo na gosaba, ende Yeso amenye nere okorusereria eria Saitani yabegetwe omoito oritwe Omonene. Okorokwa ng'o oyo? Yeso. Mosacha oria mao tari mokristo, koraitore, korakore naki? Koraitore. Serebu eria yao kora kora korarucha-ruchanie ere omong'ina, ruchania abana. Nchinka chinyinge chiatagokire ase engencho y'abasacha baserire Yeso, bakona-goteema korosia chinka enka eyachagete ekorokwa omosacha na omokungu na omonene, lakini omosacha ogesa omokungu orusie omonene ki okonyora? Zero. Broken home. Broken home. Broken family. Chinka echio bono Yeso ataiyo, na enka yende Yeso ataiyo, chiarosia enka e dead church, ekanisa ekwete. Kiankorunga tokwete. Otwatagora ekanisa igoro, ekanisa chikwete, ekanisa chiakure. Negoita chinka ninki eke? Ogotaochoka kwa omosacha gete korwa ekaria, na omong'ina gete, enka yabo, abana bakoba keritori, chinka echi chikwete, chiarosiki, a dead church. Ekanisa ere naki? Ekwete. Gokora ekanisa ekwete, ng'ai omochando ore? Nkorunka. Omosacha oria etini yarete korwa obwango bosio, bono obokristo mboiyo, ebibe noo bire, amang'ana amachafu noo are, Bono nakona goteema ebirengererio biaye koendia enka, na enka eyio oyochagete naro okorokwa Nyasae, Nyasae tabwati ibaga, yaani akona gokwana lakini more mocho morototo, morigererie obogima bwaye, monene taicho. Yare igo omokafu, inche ngambete igo, naki yatagure chinka. Igo ngitware goteba, omanyete nakorigereria naye kwana igoro twakori twakori kwegena Bibilia igoroka. Tari mang'ana mange nare gokwana, igoroka. Best man, best lady nunkarasa. Bono momura. Ngokora magoso, oranyore omosike omwabo Melody mani. Check gosi. Oka ekieni iga oka nere. Taiyo ogembete okoro koria yonde sasa taiyo ogembete. Eh? Okimambia akanyora nomonto omwabo. Check gosi nere. Sebakogembete. Chimosike omwabo akora, okare etwini otamanyeti. Nere oroche. Ee nere. Bono naende arabori Melody, Melody nere buna omanyete oranye buna omwabo obwekaine, nere oroche gose nomwabo? Nere. Mbuya mono. Bono ekero mwanekire na nere, bono ntagete mochake korichira, mochake korichira intwe totabokie enyiomo yaino. Kaoyo Mike, ntagete otebe inche marieta aria atato. Inche Ezra Marango Ondieki. Nakoirire aya marieta aria aya atato. Nakoirire Melody Kemunto Maina. Koba mokungu one bw'enyangi. Koba omokungu one bw'enyangi. Ningwanche. Ningwanche. Ningosike. Ningosike. Ninkoegerere. Ninkoegerere. Ase obotenenku. Ase obotenenku. Na ase obotaka. Na ase obotaka. Nimbwatoke bonsi tatiga bweka buna narire chiira bosio iga. Nimbwatoke bonsi tatiga bweka narire chiira aka iga. Omeno kande ngakoira ibaga riaye. Omeno kande ngakoira ibaga riaye. Goika amakweri atwatanane. Goika amakweri atwatanane. Bono origererie riso ase eriso square, origererie riso ase eriso gotebia naki omwanchi one nakorierire eira. Omwanchi one nakorierire eira. Oborie naki gwetabera neira eyio omwanchi one. Gwetabera neira eyio omwanchi one. Naitabire. Mbuya mono, mbuya mono. Bono moe, bono nere. Teba, Inche Melody amarieta aria atato. Inche Melody Kemunto Maina. Nakoirera aya amarieta aya atato buna ateba. Nakorirera aye Ezra Maranga Ondieki. Koba omosacha one bw'enyangi. Koba omosacha one bw'enyangi. Ningosike. Ningosike. Ninkoegerere. Ninkoegerere. Ase obotenenku. Ase obotenenku. Na ase obotaka. Ase obotaka. Afya engiya. Afya engiya. Gose afya embe. Gose afya embe. Nimbeke bonsi ase amatati gaye bweka. Nimbeke bonsi ase amatati gaye bweka. Goika amakweri atwatanane. Goika amakweri atwatanane. Morigererie bono face to face erio ase erio amateino omwancho one nakore ebibe eira. Omwancho one nere eira eira. Mobori gwaitabire neira eyio omwancho one. Gwaitabire neira eyio omwanchi one. Ee, naitaberane. Mbuya mono. Bono ekero twakorire iga, etotagete gokora ogosaba erinde tokore, iga nari totagete gokora Pasaka amo. Ng'ai ng'ai chicaution chire chiria tware gotumia? Eh, bono otarabeka amarusa, epasa nkwane something. Mbuya mono. Ng'anchire nkwane statement ase abana abane. Naende abanterete moino kabisa. Ezra na Melody nabo ntagete montegerere sana. Ekero mokorora Ezra, ekero mokomorigereria korwa abwo, na ekero mokorigereria Melody korwa aa, tekonyarekana omonto atoke korwa ensemo Arangerie Melody amoteebie nabwo gankomanya. Ekero okorigereria Esira, moroche buna oenteire baiseke batataka ababori kende? Timanyeti naki morakore, ekiagera Ebieni biaino na omobere oino tigokobaonia ng'a bare nabana more. Ah, moiseke omoyio nabo aigwete gose bandere bagake. Nabamura abamwamu buna esira ekero bakorora buna oyo abagoteba ng'a yanga oyo namobori bosa. Tingotwara obwoba goteba ng'a esira bado una challenge. Una challenge ya kwamba unaweza kupata wasichana wanakunyemelea, wanaweza kufikiria hujaoa. Melody, upende usipende, inawezekana kuna vijana ambao utakutana nao maelfu na maelfu katika ulimwengu huu wafikirie hujaolewa. Mtumishi wa Mungu amesema ya kwamba umesema naende onde tari, onde tari naba buna arabe, naende orache asore atake asarie oboamate bwaino. Morende enyangi eye, monyerende mono, because ebibaki nebinge ase ense. Morendane inwe ase inwe, erinde motume enyangi yaino mpaka Yeso ache. Konya more day scholar, rero ngosoa more boarding. Konye gogocha anytime go, bono togocha bo. Baba nabo ekonyarekana konya okomochia ore kwanya nonya ne chikwaya. Bono manya gwasoire boarding school, igo okobera boarding school, okoba isiko ye boarding school ngotoma ore esementi. Igo chinsa gwagachire eka bono, mokarueti ng'a ndi ogocha gocha. Omosacha oarueti ndi oyomo ndi keki ogocha gocha. Igo bono kaba amo chingaki chinyinge nabatemore, moteme komenya amo, erinde Saitani tabateme. Ekero Adamu na Hawa atarete akeegocha ase okorwa ase omokungu aye ng'iti abete, eng'iti ekamonyemera yakora gento ki'eke. Goika mong'aina. Igo as much as possible, moteme komenya amo, obwanchani obo noborere mono, erinde Nyasae abakonye moborende mpaka Yeso ochire. Bono mbarenge bare gosabera abana bang'a gaki Nyasae abakonye mbagwe korwa ase Kristo buya. Mbuya mono. Bono nkobasabera tore. Bono nabo mokobeka amaruse, erinde tobasabere. Barandi baito barenge ngosaba tore abwo, bwatana amaboko iga. Bono ngosaba tore, mpaka ekero togosaba tagotoaka chibicha. Araganye torakore ndoki eke, tong'ake ebicha ngosaba. Ganya ng'ake oga nkore okore gento keke, naye miamia. Kera omonto akore gento keke, amiamie. We are worshiping, praying a living God. Tosabe, Tata Nyasae omuya, mbuya mono ase eng'encho y'abana ababere batorusire obosongo. Twasokigwe mono amatuko amange ase engencho y'abana baito abange bakobasa na kobaserwa. Lakini aba babere Omonene koranche ase abanto chilifu banchire gotoreta ase ekanisa yao erinde tobasabere. Omosomba okwanire ng'a obwanchani bw'abange mbuya ase chinka, na ase enchera echio chimiyomo chinyinge chibunegete chisaregete chigundete. Nokwo nkwarenge ogwancha kwao, ekiagera ekero abanto bagwanchana baborania obosani baigwana, Omonene nabetagete ng'a obwanchani obwo bogenderere kare na kare. Bono abana aba twababekire ase amaboko ao, Tata. Na abana abake bare, mbabwati uchusi y'enyomo, mbamanyeti kende, twasabire obarere, twasabire obakonye. Erinde Nyasae nabarabwo babe abanto, babe abanto Nyasae Tata koranche nabarabwo enyomba yabo enyare gotenena. Bakonye Nyasae ase ebibarua biabo bakoba bagokora. Mbatemeka namatemo y'ense ya birecha, korende bonsi batenene ase chirechi bare rituko ria rero. Omonene goika amakwe rioka abatenene. Bakonye ekero bakoboka na ekero bakorara. Omonene ekero bagosoa na gosoka tobatiga batare boka, obarendere okwegena babe abakong'u ase barabe Nyasae baimokerie ebiraro igoro, erinde ense emanye ng'a Yeso nachete agakwa ase engencho y'ebibe bia mwanyabanto. Omonene twasabire ase enchera y'abaino obasesenie, obasesenie erinde banyore chibesa, chibesa bararue chitaisi chiabo ne chisadaka chiao, chibesa chirabakonye ase obogima oboke. Omonene, ase obuya bwao na amaabera amange, oigore chinda chiabo, na barabwo Nyasae koranche banyore egesaku banyore abana, erinde erieta riao ribakoranche. Barende botambe, bakorigererie buna twaigure, banche Nyasae bwagache emechie yabo. Konya abaibori aba bonsi Nyasae chinsemo ibere, babaganirie amaya mbatantanie abana ababere, korende Nyasae bagache abana aba korwa chinsemo chionsi. Ekanisa akogenda ikenye ne chisugiti engima Omonene twasabire esapoti abana aba na barabwo Nyasae koranche babe bakoba ekenyoro ase bagochia Omonene obarende chitaoni baragende gokora emeremo Omonene obe okobakonya naende obarende Nyasae na kobagetera korwa ase orure omobe konya abaibori babo bakorire emeremo emiya Nyasae oito koranche obe okobasenia chikanisa echi ibere ntogochieba Omonene bakorire emeremo emenene yokorenda abanto aba. Omonene oserie chikanisa echi na abarisia baroo na abarandi baroo, erinde abasae abange batooke korwa ase chikanisa echi, abwo Nyasae bararete omorembe ase engencho y'ogokora chinyangi. Bono twabasabeire amaya ng'a Nyasae bakonye, ekero bagochaka obogima rero Nyasae aye koranche, buna omokungu na omosacha, Nyasae oito koranche kende nkebatenena. Mbuya mono naende mbuya mono ase engencho kwaigure na kogosaba na okwegena goetera ase Kristo amabao rituko. Bono Pastor Karancho endorwa gokwana kaiga batana Bono naende nainche buna mbekire amaboko y'ogokundekana na Pastor Shikiria, na buna abasomba ba Nyasae. Na chinguru chiria twaeirwe amo neserekari yaito ya Kenya, amo nekanisa ya Seventh Adventist y'okobwatania chinyangi, ase rituko ria rero togotangasa enyangi eye, ng'a korwa rero mbari oyo mbari babere, korende iga bare oyomo, ase erieta ria Tata, na eri'Omwana, na eri'Omoika Omochenu. Mwarakishe. Save time, save time. Because of time, please let's hurry. Uweke wimbo. Ken, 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 naomba nikuzungumzie kidogo Ken. Ken. Ken Deko, naomba nikuzungumzie kidogo Ken Deko. Ni kazi ya mikono ya Bwana. Ndoa iheshimiwe, ni kazi ya mikono ya Bwana. Katika kanda ya Galilaya, watu Kuna harusi kubwa tunayongojea. Tutaingia mbinguni na familia zetu. Kando ya mke wangu na watoto niliobarikiwa nao, niingie makaoni mwa Mungu yapendeza. Lakini kuna harusi kubwa tunayoingojea. Gaki Melody kende bono. Mbuya mono. Ah, abaibori ba ba Melody boka baratigana. Gaki kwaya. Pastor Kina. Kwa response, all church leaders, including pastors. Na leo mwauaga, mmeunganishwa. Jambo moja ambalo mnapaswa kufahamu ni kwamba Mungu anachukia kutengana. Jambo moja ambalo mnapaswa kufahamu ni kwamba Mungu anachukia kutengana. Ujana leo mwauaga, mmeunganishwa. Jambo moja ambalo mnapaswa kufahamu ni kwamba Mungu anachukia kutengana. Jambo moja ambalo mnapaswa kufahamu ni kwamba Mungu anachukia kutengana. Msitengane, mpendane, amani, umoja na kushirikiana viwe kati yenu siku zote. Nyumba yenu iwe mbingu ndugu duniani. Nyumba yenu iwe mbingu ndugu duniani. Msitengane, mpendane, amani, umoja na kushirikiana. Nyumba yetu iwe mbingu ndugu duniani. Nyumba yetu iwe mbingu ndugu duniani. Chochote ambacho Mungu ameunganisha mwanadamu asikitenge. Agizo la Mungu ni kwamba ndoa iheshimiwe na watu wote. Agizo la Mungu ni kwamba ndoa iheshimiwe na watu wote. Chochote ambacho Mungu ameunganisha mwanadamu asikitenge. Agizo la Mungu ni kwamba ndoa iheshimiwe na watu wote. Agizo la Mungu ni kwamba ndoa iheshimiwe na watu wote. Msitengane, mpendane, amani, umoja na kushirikiana viwe kati yenu siku zote. Nyumba yetu iwe mbingu ndugu duniani. Nyumba yetu iwe mbingu ndugu duniani. Msitengane, Enyanginere gutangana gosoka barimo gosoka injisiko kushirikiana viwe kati yenu siku zote. wale ambao mnatangulia kutoka utaratibu wa kutoka watu watu mnasika watangirwa wale magongo wametoka soka Msitengane, mpendane, amani, umoja na kushirikiana viwe kati yenu siku zote. Nyumba yetu iwe mbingu ndugu duniani. Nyumba yetu iwe mbingu ndugu duniani. Msitengane, mpendane, amani, umoja na kushirikiana viwe kati yenu siku zote. Nyumba yetu iwe mbingu ndugu duniani. Nyumba yetu iwe mbingu ndugu duniani. Sikia banda umae. Hapo hapo. Gete moko omwana agende munya Ndiye mwana pasta naingi naona ari gusaba omwana Melody mwinyuria magana atatu ring'ana ritang'ana nkomotebia ndiria ng'a ainyore ng'a esira nabwate abaibori baye enda ase eng'encho ya Melody. Bagenderere esukuru, nere amomente, erinde abana babo nabarabwo basome, bagende esukuru. Eng'ana ende ndamoetebie naende neri ng'a kende gionsi okonyora kwabo kobe okonene kobe ogoke, goetera egesieri nkobasa goetera edirisa, bagwetie gesieri ase abaibori babo baroche. Na chingaki chionsi anche koigora okoboko kwaye, tabasa gokuneka ekiagera omonto tari gotacha amache okuneke emotungi eria agotachera amache akoigora egende Nyasae karakoe ebiria arakonyorere ebike, mori na abana bamino baria ase enchera bire gocha, nabio ebio ebigocha. Na mama omwabo nere nabwate ekero akomoa abwe, tinkomanya. Mbuya mono sana. Ekero twaikire igo, ere ekerogo aria ase barenge baikaranse. Ayore abang'ina bamoire omoito, bamoire Omoito oyo bagochia korarera. Oborangeti obo Bono intwe bono bakabaire chianti nini, eanti ya Melody yamoire omoito. Naende mweba, embeche nere abagoesieri moreta. Kwamokwana Frida mbuya mono, ayora ayora intwe. Ayora twesirie omoito omotungi mogobutera agakwana omoito kare omotwa. Okora mokorara kwa tuta. Chiango chiaye intwo chikasi intwo. Ayora ayora negerete. Ayora abagaka bayora endagera ebekwe emesa tebekwe ebiugoro. Naende ayora ango ya Melody omogaka omogaka akerwe. Ni furaha pakiwa kuna upendo. Ndoa ni furaha, Yesu akitawala mambo yote ni sawa. Ndoa ni furaha pakiwa kuna upendo. Ndoa ni furaha, Yesu akitawala mambo yote ni sawa. Nendeni vumilia, chochote kisiwatenganishe. Nendeni vumilia, hadi kifo kiwatenganishe. Nendeni vumilia, chochote kisiwatenganishe. Nendeni vumilia, hadi kifo kiwatenganishe. Ma, omwana omwaba oyo omoire ekirogo lakini kiebumba omwana omwaba makogotikiabono bagoikaransa ekebubekisia amache amaire igoro ayora aya abasani babayema biatekaba bamugati Chochote kisiwatenganishe. Nendeni vumilia, hadi kifo kiwatenganishe. Nendeni vumilia, chochote kisiwatenganishe. Nendeni vumilia, hadi kifo kiwatenganishe. Chochote kisiwatenganishe. Nendeni vumilia, hadi kifo kiwatenganishe. Nendeni vumilia, chochote kisiwatenganishe. Nendeni vumilia, hadi kifo kiwatenganishe. Nendeni vumilia, chochote kisiwatenganishe. Nendeni vumilia, hadi kifo kiwatenganishe. Nendeni vumilia, chochote kisiwatenganishe. Nendeni vumilia, hadi kifo kiwatenganishe. Utagocha mwina bono. Utagocha mwina akokora chinsa. Nakokora chinsa. Amakubanare. Tunashukuru sana. Haya. Haya, eh, Mungu nakwani mwanama kula nare. Mwasi kaida. Entoro, Entoro. SBA almost 35. FY Antoro. Tega hivyo. Entoro 35. Almost 35. Samsung. Oye, no, Ogocha nyerere ekanisa ime, oria ore ase amatambe ekanisa ime, akong'ende esipika eyemo eria ere eria enge ase ebiamato, ondetere gocha amo toranyare koigwana. Ntugamore omosangererekano. Basi tunamaliza. Awachira seke kingona chabago chia. Harusi yetu leo ni furaha, shangwe na furaha. Wacha tufurahi, sote tufurahi. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Ndio siku yetu muhimu ya harusi. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Ndio siku yetu muhimu ya harusi. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Rafiki yangu, sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wandani wangu, rafiki yangu, wazazi kwa leo, Wafanye hivi hivi maua bara maua ikana.